Kan thulu ah kan rak lut cih ding ih Khrih thinlung neitu mino ti sisehla, pakhatnak ah thusutnak hmaisa bik ah ti Jesuh Khrih thinlung cu ziang bangtuk pawl an si ti kan sut asile, pakhatnak ah thlarau hlo duhdawt zettu a si. Luke 19:10 sungah Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra, tiah a ti kha. Milai Fapa hrimhrim hi cu a hlomi thlarau hlo rundam ding rori hawl ding le rundam ding ih rami kha a rak si. Curuangah mino pawl ih kan thinlung put kan nei dingmi khal siseh, thlarau hlo, thlarau hlo duhdawtmi thinlung neitu pakhatnak ah, cule a pahnihnak ah mai zawn lawng ruat lo, midang zawn a ruat timi te kha, mai hrang lawng a ruat lo, selfish mind timi ti khami a nei lo, cule hnen-um thinlung put te a nei, tangdormi thinlung kha a rak si timi te kha pahnihnak ah ka sim duh. Filipi 2 siarnak 5 sungah nan thinlung put dan cu Khrih thinlung put dan vek siseh in rak ti ruangah Khrih thinlung put dan hi khuitin kan nei thei ding. Sile, cuih Jesuh thinlung hi minung paoh, silole Khristian paoh in olten kan nei thei maw ti kha thusutnak sisehla, no, ka si ko, kan nei thei lo. Kuatkhat Korin 2 siarnak 14 sung ta ka rak siar ding. Thlarau minung a si lomi pawl cun Pathian Thlarau hnen ihsin a rami laksawng cu an co thei lo, a thei khal an thei thei lo. Ziangahtile cuih laksawng pawl sunlawizia cu thlarau thinlung lawngin theih theimi a si ih, cumi cu annih hrangah cun aat hna a si. Thlarau Jesuh Khrih thinlung kan nei theimi, Jesuh Khrih thinlung put kan nei theimi cu thlarau thawn pawlkommi, thlarau thawn pehtlaih awkmi, thlarau laksawng a cotu pawl lawng ih theih theimi a si. Cumi lo ih thlarau thawn pehtlaih lomi Khristian menmen nih khal hi theih theimi a si lo. Cumi pawl hi cu aat hna vek ah an rak ruat a si. Galati 5 siarnak 22 in 23 sungah, sikhalsehla thlarau ih a rah suakmi pawl cu ziangmi si? Thlarau sile kei tla thlarau in pawl ve maw? Thlarau rah ka nei ve maw? Thlarau hi ka thinlung ah keimah hnenah um ve maw ti thei theinak dingah pakhatnak ah thlarau kan hnen ih a um a si ahcun a rah suakmi pawl cu ziangmi pawl si tile duhdawtnak ti, lungawinak, lungawi ringring, hnangamnak, hnangamte ih um theinak, cule mi zaangfahnak, ṭhatnak, rintlak te umnak pawl, nunnemnak, tangdornak, sup theinak, himi pawl hi kan nei asile kannih hi Khristian kan si, thlarau ih umpimi ka si, kan ti thei ding. Rom 8 siarnak 7 le 8 sungah, curuangah mi pakhat minung sinak ih a ukmi cu Pathian ih ral a si ti. Minung sinak le mitu ih thlarau ih rah pawl, thlarau ih nunpimi pawl nundan le hi minung sinak ih nundan mi ih nung pawl kha cu a ral awk, Pathian thawn hman an ral awk a si ti. Ziangahtile Pathian ih dan a hlun lo, a hlun duh lo lawng si loin a hlun thei lo. Kha, kannih thlarau nei lo pawl kan si pang ahcun Pathian duh zong kan hlun thei lo ding. Thlarau rah, thlarau ih pawlkom lomi kan si lo le, thlarau ih pehtlaih lomi kan si le cu, hi thlarau rah pawl kha kan nei thei lo pehtlaih ah minung sinak in uk ding. Nitin na nunnak ah ziangmi in a lo uk tikah nangmah te kha na ruat a ṭul. A pahnihnak thusutnak. Asile ziangtin Khrih thinlung cu kan nei thei ding? Ziangtin Khrih thinlung cu kan nei thei ding? Pakhatnak ah cu a simple zetzet mi cu ziang si tile kan pianthar phot a ṭul. Pianthar phot lo ih cun thlarau nun ih nun thei a si lo. Cule a pahnihnak ah na pianthar hnu lawngah na sungah thlarau a um ding ih cuih thlarau duhdan kha na hlun ding. A pathumnak ah cu ziangmi si? Baibal siar. Baibal siar ih Jesuh thawn caan hman tam. Baibal siarnak le Jesuh Khrih thawn caan kan hman tam asile cu kan thinlung put hi Khrih thinlung put caan. Cule kan caan hrampi ti, kan caan amah thawn hmanpi ringring, amah thu lamah thinlung pek ringring deuh pawl khi thlarau in rak hruai ding ih Khrih lungput ah kan nei ding. Sile Baibal kan siar, Baibal siar hi a ṭhat zia hi cu Baibal siar cu nangmah ih hna a si. Baibal kan siar ding ih theihfianter ding le theihfian ding ih a lo buaipitu cu amah Pathian si. Dungthluntu 8 sungah a zate deuh ih kan zoh sile, 8:26 in kan zoh vivo sile, Filip le Ethiopia tilperpa kan ti men ding, hnen-um salpa thu kha kan hmu thei ding. An siangpahrang bawinu ih neih le siah kilkhawltu menmen si. Gaza lam fehnak ah kha a feh rero lai ah rangleng to phah ten kha Baibal ca a siar rero. Cuih Baibal ca a siarmi cu Isaiah cabu sung ta kha si, Thukham Hlun sung ta kha si. Hinah Baibal ca na siar a si le, ziangmi ca thukham thar na siar maw, a hlun na siar maw, Pathian a lo buaipi lo. Theihfian ding ih buaipitu Pathian nih kha ziangmi a ti, Filip kha thlah, rak feh aw, kha Gaza fehnak lam tluan ah, tu ah cun hmang nawn lo ti maw? Khai tluan ah feh aw, Ethiopia pa kha na hmu ding, a ca siar kha ti. Cucu nang na siar a si le Thlarau in a lo bawm ding cu amah ṭauan, Pathian ih ṭauan. Siar phawt aw. Cucu Thlarau in Filip kha a rak thlah. Curuangah Pathian ca na siar le na theihfian lo ding a phang zettu sawn cu nangmah ai in Pathian sawn kha si. Kannih tu san cu, khanah lai san cu rangleng an ti i ti. Lung lakah ka tei ah hman um hman pei maw ka ti. Lung le lei lakah kuruk kuruk tete a tlan rero phah ih, ca siar ding. Tusan pawl kha kan vahnak tinah ruat men sehla, tlangleng kan ti ti, mawṭaw kan ti men ding, kan thei tawk ten. Khanah kan vak tik le, vanzuang maw, kan to kan vak, kan khualtlawn phah, kan vak phah, silole khuasung nan vak phah, ziangmi si nan tham tam bik, phone lo bak kan zoh lo cu. Ethiopia tilper pa sal thinlung hman hi kan ban lo deuh kha si. Curuangah kan tung ding sal ding, kan fehnak tinah, kan umnak tinah Baibal kan siar a si le, na theihthiam lomi theihthiamter ding cu Jesuh Khrih kha si. Curuangah a thu kan thei tam, a thu kan siar tam a si le cu amai thinlung put kan nei deuhdeuh ding. Thuthumnak ah Baibal sungih Khrih lungput vek ih a nungtu pawl zo an si, zo pawl an si. Joseph ih nunnak a si. Kannih cu nunau kan si ti lam kha si lo hi te. Nunau mipa kan si ti lam kha, nunau mipa lam kha sawn kha thupi lak lo ih Joseph ih a nunnak cu ziangmi si ti le Pharaoh ih inn ah Joseph mibiang tlangval ṭhat lai mino te a si. Cucu a rak feh ih, Pharaoh inn ah rinum tein a rak um. A bawipa ih Potiphar nupi ir, a ir tukmi a si nain cuvek dinhmun ah khal seh rinumnak thawn a rak khat Joseph ih nun. Himi te hi ka rak siar duhmi cu Khristian, himi sungah ka rak thazaang ka pekmi cu Khristian nun hi Kawl ṭong in cu pawṭin an timi ti. Pawṭin nunfelnak hi Khristian nun a si lo. Pulpit lawng ih nunfelnak le biakinn lawng ih nunfelnak le Khristian pi pawl lawng umkhawmnak ih nunfelnak hi Khristian nun a si lo. Khristian nun diktak cu nun thupfelnak sawn kha si. Tuah nan umnak ah Oman ah te, Dubai ah zo nih hman an lo hmu lo. Sakhua kan timi bata, nangmah vek bata hman an nei lo khi lu an pawng ṭelṭel ding ih Muslim pawl an tam zet ding ih ti. Pathian biak lo, tui kan biak dan ih biak lomi tla an tam zet ding. Na mi theih tla an um lo ding. Olte, nangmah ih mizia taktak cu khuinah a si a lang ti cu, nangmah lawngte na um tlik tik ih, nangmah lawngte free tak ih na um tikah na mizia a lang, na colour a lang an ti. Cucu Joseph ih dinhmun ah cu amah a ti thei ko, kei hi Hebru mi ka si nain ka Hebru pi zohman an um nawn lo. Pathian, ka biakpi zohman an um nawn lo. Ka duh le zu ka in ding, ka duh le kunya ka tla ka ei ding, ka duh le, ka duhduh ka ei ding, ritheih thil tla ka tham thei ti thinlung a nei lo. Zo nih hman a hmu lo, a khuapi Hebru pawl zohman an um lo, a miphun zohman an um lo, a sakhua biakpi zohman an um lo. Cuih dinhmun te a thlen caan ah khal siseh, fel zet le rinum zet in Pathian hrangah a rak um. Cumi kha Laimi Khristian mino pawl ih kan nei ding ih a thupi zet in ka rak hmumi si. Kan umnak tinah, ziangvek dinhmun zohman nih in thei lo dinhmun te khal sisehla, rinum te Pathian thu sungah rinum te kan nun ding kha si. Semternak 39 siarnak 3 le 2 cun Bawipa Pathian cu Joseph hnenah a um ih a thil tuahmi hmuahhmuah ah hlawh a tling ti cu a Bawipa in a hmu. Joseph hi a Bawipa ih mithmai ṭha a conak cu Bawipa Pathian cu Joseph hnenah a um ti kha a neitu pa nih, a inntek pa nih, a Bawipa nih a hmu, a hmusuak a si. Cule a tuahmi tinkip ah hlawhtlinnak, kan hnaṭuannak ah maw hlawhtlin hi thupi zet so kho. Ziangtile tla hlawhtling ti um thei lo. Cuti lam sawn si lo, kan tuahmi tinkip ih hlawhtlin thei ding cu nun thupfelnak Khristian nun diktak a si. Khristian nun diktak te kan nung ding, kan um, kan fel ding, cu ruangah kha inntek si leu le inn neitu pawl mithmai ṭha khal siseh kan hmu thei ding. Joseph in chan a nei tuk ko nain a rak hmang lo ih thei lotu pawl hnenah khal siseh Khristian nun hi nun thupfelnak si timi te kha thuthumnak ah kan hmu thei. Cule Khristian zaten Jesuh Thlarau cu kan nei ko, nan thei dingah maw? Ziangah Khristian kan si, zumtu kan si veten Jesuh Khrih Thlarau cu kan nei ko e. Sinain Khrih thinlung put hi Khristian zate in kan nei lo khi a poi. Khristian hmuahhmuah in Jesuh Khrih thinlung vek kan nei lo timi kha cingkeng ringring ding ka lo duh. Curuangah nang hi Jesuh Khrih Thlarau in a lo umpi vemi Khristian na si ruangah Jesuh Khrih Thlarau nei ve dingah kan zuam tlang ding. Cule Khrih thinlung put nei vetu cu zo si ti si le cu Daniel le a rualpi pawl ti. Daniel le a rualpi pawl ih nun kan zoh si le, Daniel 6:10 binak te ah kan zoh si le, Daniel hi ziangmi si a tuah ti le a inn tlun tak khan ah kha cun Jerusalem lam hoi in sangkate pakhat a um cu tawkah hi nikhat ah vei thum thlacam ringring timi te kha a thupi bik ih khukbil ih thlacam ringring timi te kha a thupi zet. Kan khawm thei lo, nan thazaang nau zet ding. Pathian thu te nan thei le ziangtluk nan hal ding, mi hlasak tlang, mi um tlang, mi mahte lawng nan um caan ah cuti vek dinhmun caan nan si khalah siseh, Daniel in kha Jerusalem kha a hmuh ruang ih, Jerusalem biakinn lam hmuh ruang ih, a hoi ih, hmuh ban phak ih um ruang ih, khati vek ih huaimi kha si lo, biakinn a hmuh ruangah khal si lo, a thinlung mitthlam in Jerusalem biakinn lam hoi ih thlacam ringringmi zong kha si. Curuangah nan umnak ihsin Dubai lam ihsin Kawlram nan huinak lam ah tin nan ṭuat sehla, pakhat le pakhat ka lo tokter sehla, pakhat in nah lam nan tok ding, pakhat in tah lam nan tok thluh ding. Sihmanhsehla nan umnak te ihsin Pathian hnenah nan ai aw, nan ruahnak, kan ruahnak te ret cio ih Pathian hnenah thla kan cam ding kha a thupi zet. Cun a pahnihnak ah Daniel ih nun ih kan zir em em mi cu ziang si ti le, Daniel cu siangpahrang inn ih rawl ei tahratin, silole zu ti pawl ding tahratin, amah le mah raithiang lo ih um lo dingah a thinlung a ṭhen cet awk a ti. Amah le mah raithiang lo ih um ding, zuk le nam meimei ruang ih, zu le sa meimei ruang ih raithiang lo ih cang ding, thianghlim lo ih cang ding kha amah le mah a hrial awk a si, thinlung a ṭhen cet awk a si. Khakha Khrih lungput kha si. Nun thupfelnak kha Khrih lungput kha si. Curuangah Satan in hmuitinmi cu na thinlung te. Satan in a hmuitin bikmi kha cu na thinlung kha si. Na tuahnak, na action si hrih lo. Cule a cerek vek ih a hmangmi, a thal te, a hriamnam kha cu ziangmi si te, thuphan kha si. Curuangah fel lopi, fel zet awk, mah le mah fel awter zet kha thuphan per kha si. Na thinlung kha Satan in a lo bum ngah thluh a si le cu a hmuitinmi kha na thinlung si. Na thinlung a lo merh thluh ding ih cumi ṭheh le kha thuphan a per. Zo nih hman in hmu lopi ka thla ka cam ringring, Bible ka siar ringring ti olte. Khakha Satan ih hmuitinmi le a cerek a weapon ah kan tlak liam zo tinak a si. A pathumnak ih kan zoh ding David ih nunnak. David hi cu ziangmi si ti le amah le mah phah niam zetmi, tangdor zetmi pa kha si. Ukhat Samuel 24:6 in 7 ah kan zoh si le, David hi Goliath ral nehmi pa a rak si. Ral a neh hnu ihsin siangpahrang Saul ih iksiknak ruangih raltlan reromi dinhmun kha si. Thah tum ringringmi pa David te kha ral a tlan phah, a bang phah, a um phah te si ko nain a milai pawl hnenih thu a cah ringringmi cu ziang si ti. A milai pawl hnenah Pathian in siangpahrang ih hriak a thihmi ka bawipa cu ka tuah mawh lo ding. Ka tuah lo dingin Bawipa Pathian in kilhim hram seh, tiin kha David in a mi le pawl hnenah kha a sim ringring. Cumi cu ziangmi si ti le, David in a ruahnak cu Khrih lungput a pu ringring. Curuangah na ruahnak cu, na ruahnak sungah Pathian thu kha fill ti khatter ding, full rori khatter ding. Cun kan khatternak ding cu ziangmi si, Pathian thu le sermon le hla tete kha si. Zing kan hnaṭuan phah tete ah, ziang kan tuah phah, hla tete kan phuan ih, hla tete kan ngai phah a si le kha, khi rinlopi hla cang sung ih word khat, word hnih tein thazaang in rak pek mai cu. Sinan, love song hla te maw, ziang maw kan si le, si lo le, khua le ram hla te maw kan ngai a si le cu, rinlopi in kan mitthli a far mai cu. Minung cu emotion thawn ummi kan si. Kan thinlung hi cu a palang vek kha si. Na thunmi tin kha a rak um ding ruangah thun ṭha, Pathian thu te kha thun ṭha ringring aw. Satan hi caan kan pek lo ding. David ih nun a mawizia te kha kan zoh ding. Pakhatnak ah Pathian amah rori in Sansiarnak 13:4, 14 sungah ka thinlung vek ka hawl suak zo, ka hmu zo, ti Pathian ih timi. Cule tirhthlah sung thotho ah si le, 13:22, David cu ka mi duh zawngte a si, a ti lai cu, ka mi duh zawngte a si. Cule Sam 84, siarnak 33 sungah tu, ka duhdawt ringring ding ih a hnen ih ka thukhammi tla cu ka kimter ringring ding, ti Pathian ih thukhammi kha si. Cuih mi dinhmun a thleng theinak dingin David ih thinlung put a neihmi te kha malte kan zoh ding. David hin ziangmi thinlung put a nei ti le ka mawh a si, ka sual a si, a mistake mi te kha, thil a tihsualmi te kha ka mawh a si ti cohlang duh a nei. Pathian lawng hman si lo. Milai le milai hman ih a duh um lo zetmi thinlung put nei cu ziang si. Thil tihsual khal si le, thup ringring paih te, thup ṭengṭeng duh, ka tisual lo, ti mah le mah thiamthu rel ringring pawl kha milai nih tla an duh lo. Pathian nih tla a duh ve lo si ding. Cucu ziangmi si, David ih nunnak kan zoh si le, hinah ka mawhnak hi ka thei ih ka sualnak cu ka cing a si. Na parah lawnglawng ka sual ih thil ṭha lo mi cu ka tuah zo, ti David in a rak timi si. Thuṭhennak i pekmi cu a hmaanmi a si, ti Pathian hnenah a rak timi si. Cucu Bathsheba thawn a sual ih Uriah nupi thawn an sual ih Uriah tla a that ih amah le mah cu a sualnak te a thup ringring nain sinain Pathian in in hmu, Pathian in in thei a ti ve tein cu ziang si. Na parah ka sual, ka sual ringring, ka sualnak cu ka thup tum nawn lo. Curuangah ka parih thuṭhennak in pekmi kha cu ka phu a si, ka ton dingmi a si ti kha si. Mi hrekkhat cu maw, kanmah ih sualnak ruangah maw, ziang maw ruangah maw, thil kan parah thil harsatnak a thleng le cu Pathian ka riah ṭai a lo. Thla tla ka cam ko si, a khat in ka ti ko si, a tawk lo so ko kami kan timi te khi. Curuangah mah ih thiamthu lawng soi si loin harsat kan ton caan ah khal siseh, aw, ka tisual a si, keimah ih sualnak ruangah ti ih theih kha a thupi zet. Ziangahtile Thufim 28 siarnak 13 in 14 sungah na sualnak hi thuh na tum a si ahcun na hlawhtling dah lo ding. Na sualnak cu phuang awla hlon hlo aw, Pathian in a lo zaangfah ding timi te khi a thupi zet. Sual nun thup, sualnak kan neihmi hi kan thup tum ringring hi milai hrangah tla thilrit a si. Cule Pathian thluasuah cangvai lo, Pathian thlarau cangvai thei lo ih dawnkhamtu tla a si. Curuangah kan sualnak hi Pathian hnenah phuang hlo ih hlon ih Pathian in in zaangfah ding sawn kha si. Ziangahtile Pathian cu in thei, in thei thluh ruangah timi te kha a si. Cule David a nunnak ih pathumnak ih kan ruat dingmi cu ziangmi si tile a ṭawnṭai zia a thei cu. Ṭawnṭai zia, milai hi maw ziangtluk mi ṭawnṭai men te kan si ti kha thei ṭul. Ruat hnik uh, David vek dinhmun kan si sehla, a tum bikmi, milai tum bik Goliath a rak that. Savom pawpi pawl tu an rak deh zomi pawl hmanh hi ka hlai, ka lawng thei ti a thuanthu ah kan hmu. Sihmanhsehla amah le mah ṭawnṭai zet ih a rak rel zo. Sam 18 siarnak 23 ah David in a timi cu siangpahrang ih makpa si ding cu sunlawih ding ngaingai a si. Keimah vek mi farah le mi nauta hrangah cun ruat ban ding hman a si lo, ka phu lo, ti kha si top mai. Kha Goliath a that theitu tu kha khami kha an co ding timi kha si nain, keimah vek mi ṭawnṭai, mi farah te nih cu ka phu lo. Auhchi ziang ding hmanah a thei hngilh lo. A tuukhal mi te. Laimi pawl, kei ka thusim hi a kha tla kha zet ve thei nan, zarhkhat caan in pek zo thotho ih zarhkhat sung cu ka lo sim ko ding. Laimi pawl ih, an nu le pa kha sum le pai te thawn an rak bawm thei, Singapore lam an feh ih, sum le pai nu le pa an kuat thei deuhdeuh kha cu nu le pa nih hman thu an sim thei nawn lo. Anmah nih sawn nu le pa kha khami kha tuah uh maw, kha tuah uh maw, an ti vivo cu. Fate lakah tla Singapore pian pawl hi cu nu le pa in thu an sim ngam nawn lo ih, ziangahtile annih cu paisa in kuat dah a si ti vek menmen ti. Curuangah fate pakhat kan si hnuah cun kan nu ziangtluk a tar, ziangtluk a hlawh thei nawn lo khal sisehla, nu in thu in simmi kha cu kan awi ding tawk kha si. Na paisa kuat thei ruang ih thunei ding tla si lo. Ka auhchi kan thei hngilh lo ding. Paisa kan hlawh tam ruangah tla siseh, thu kan nei lo ding, innsungsang ah khan. Ziangahtile David cu thil a ti thei zetmi a si ko nain amah le mah mi ṭawnṭai te ka si ti a phah niam awk ringringmi nih kha Pathian nih thluasuahnak a pekmi kha si. Curuangah tuzan ih hitawk ih a rak khawmtu kan zate ka ti thei, ka tuah thei, ka sipuai ka awng men, khami ka awng men, keimah ih ka ti theimi si ti hngal pang ding kha a ṭihnung tuk. Goliath hman that theitu pa, kiosa pawl hman nehtu pa nih kha, aw, keimah vek te cu ti. Cule Sam 40 siarnak 17 ah cu ziang si a ti pek, kei cu mi rethei le mi zonzai te ka si. Asinain Bawipa nang cu i ruat zet ti kha si. Laitlang Chinpi nih ummi milian tahrifa zohman kan um lo. Cucu kei cu mi farah te ka si. Sinain Bawipa nang cu na rin um zet. Kan farah ruangah hmun tin kan thlen, kan nuam deuh a si khalle Bawipa Pathian cu kan thei hngilh hrimhrim lo ding. Cumi thinlung te kha David in a nei ruang, ziangtluk in mi thanau te ka si, ziangtluk in mi farah te ka si, ziangtluk in a nauniam te ka si ti kha a rak thei. Cule a pathumnak ah David hi khatluk ih phah niammi a si nain amah nun ih kan lak ve, kan zir thei ve mi cu ziangmi si ti si le cu a ṭul caan kip ah ralṭha zet ih a ding ngam lala fawn cu. Poi ngaingai mi, kan Laimi a poi ngaingai ka ti ṭheu mi cu thil kanmah ih right kan nei, kan hmaan, kan dik, thil kan ti sual lo hmanah mi in kawk maw, mi in ti si le maw, kan ṭap hmaisa cu kan mitthli lawnglawng kha a tlak, kha kha a dik fawn lo lala. Cuti lawmlam ih tangdor ding tla cu si lo. Kan hmaannak zawn te cu tetti piah ngam ding kha si. Silole a ṭulnak ah cu fight sancin ngam hluahhlo ding kha kan si ve. Ziangahtile David cu Sansiarnak 17:37 sungah kiosa le savom pawl hnen ihsin i humtu Bawipa cun hi Filistin pa ih kut sungin khal in hum ko ding ti kha Goliath a do ding tikah khami kha a ṭong suakmi kha si. Israel mi pawl, Saul pawl siseh, a u le nau pawl, mi piang, mi ṭha ṭha, ralthiam pawl an ṭih, an khur thlauh thlauh lai ah ziangmi si. Aw, Bawipa Pathian cu in hum him ko ding. Hi thuhmaan parah, hi a nungmi Pathian biak hman bia lomi pawl in ka parah in zoh sawnmi cu, ti ih ralṭha zet ih ding ngamtu kha si. Cule David nun a palinak ah kan zir thei laimi cu ziangmi si ti le cu Bawipa Pathian ih biakinn ngaina zettu a si. Biaknak lam ih a ngaina zet David hi. Nan umnak ih maw, zing rawl sawng pah ih Pathian hla ngai le love song hla ngaimi nan mizia a bang lo ding, nan thinlung tla a bang lo ding, nan thluasuah tla a bang cuang lo ding. David in ziangah ka tluk lawmlam Saam pawl, Saam ah Pathian pawl a coihmawi rero. Aw, ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw, ka sung ih ummi pawl hmuahhmuah, ka sung ih ummi zaten Bawipa cu thangṭhat aw. David cu mi a sawm lo. Amah a sungril ih ummi pawl amah le mah si a sawm awk hmaisa cu. Zan khat hrawng rak ṭhesan hnik uh tin nan luat caan ah ka nunnak Bawipa thangṭhat aw, ka hmurka ka, ka sungril pawl Pathian thangṭhat aw ti au ciamco awla, thangṭhat ciamco awla, kha kha nangmah hrangah revival ni si ko, revival a tlung ding. Cu lo ih, love song hrawng tete maw, ziang maw tete maw kan ngai si le cu mitthli te a far ding ih, tekuai hla kan ngai bet si le kan tekuai deuh deuh ding ih, khati vek teng kha hla nih kha emotion tampi in control thei ruangah khati vek te khua le ram ngai hla ṭah rero ai cu Bawipa ka nunnak in Bawipa thangṭhat aw ti Pathian hla thawn, kan sak ding. Curuangah Saam 84 siarnak 1 le 2 sungah cu ziang si ti, Maw Cungnungbik Pathian, na biakinn cu ziangtluk in so ka duh, a sung ih thlen ding cu ziangtluk in so ka hngak. Bawipa biakinn sung thlen cu ka ngai zet a si, ka thinlung zaten a nungmi Pathian hnenah lungawi in hla ka sak ti kha si. Biakinn ah a thleng lo, tuukhalnak lamah hmun dangdang ah a um khalah siseh, thla a sak ih Pathian a thangṭhat ih a thinlung zaten Bawipa thangṭhattu kha si. Cule ziangmi si a ti bet lai, Saam 84 siarnak 5 sungah, na biakinn sung ih ni khat te um hi cu hmun dang ih ni 1000 um hnakin a ṭha sawn. Ka Pathian ih innsang ka kil ih dingtu si cu, mi ṭha lo pawl ih inn sung ih um ah in ka hril sawn ti kha David siangpahrang Bawipa ih a sal ringringmi kha si. Curuangah kan David ih nunnak ah cun Pathian a biatu, Pathian biakinn ngainatu, a pathumnak ih kan sir zo vekin ziangtivek harsatnak, challenge, ti challenge tumpipi a tong caan ralṭha zet ih ding ngamtu. Cule amah le amah mi ṭawnṭai te ka si ti ih ziangtivek hmanah, uajua lo, a ral neh dahmi pawl uar aw rero lo ih Pathian hnenah tangdor te umtu. Cule a sualmi kha, aw, a si, ka sual ngai a si ti ih sualnak te ka sual a si ti theitu, vuankhan lo seih te vuankhan ngamtu. Daniel ih nunnak ih kan zoh khal si le, zuk le hnuam le ri theih thil pawl zo nih hman an hmu lo, an khuapi zohman a um lo hmanah dingfel te himi ruang ih nun thianghlim lo ding kha ka duh lo. Cule Joseph ih nun kan zoh lala si le ziangmi si, nu le pa sualnak khalah siseh, fel lonak zawng in khal siseh, rual le pi, u le nau sawng le khat um lonak ah khal siseh, rin um te ih um ngamtu Joseph nun vek kan nei a si le Pathian in thluasuah an rak pek ding. Cule Baibal ca kan siar a si le theihfiantertu ding kha cu amah Pathian si. Pathian in rak buaipi ding ih Philip vekin maw amah thlarau pakhatkhat kha in rak bawm dingah a rak thlah ding. Cule Khristian nun, Khristian nun kan timi kha cu pawṭin nun ih hlasak thiam, pawṭin nun ih lar zet kha si lo ih nun thupfelnak kha Khristian nun diktak sawn kha si timi te kha tuzan ah, kan rak zirtlangmi sisehla, Khrih thinlung neitu mino nan si cio theinak dingah Pathian thluasuah nan zapi parah lo pek hram seh, tampi ka lungawi.